Salut à tous, bienvenue, une émission Cali Time d'un nouveau genre parce que nous allons, grâce à Sarah Simcha Ben-Kemoun, ici présente, salut Sarah, salut Cathy, mettre en lumière une association américaine à la base mais qui est devenue internationale grâce à sa présidente, celle qui l'a créée il y a 7 ans, Orly Warba. Bienvenue Orly. מאוד נעים להיות פה. Ben oui, parce que Orly est américaine, donc elle ne parle pas le français. Elle parle anglais, elle parle hébreu, donc on va essayer de jongler avec les langues. Voilà, alors elle est là, Sarah, pour nous présenter une association qui s'appelle Life Vest Inside et qui veut dire le gilet de sauvetage de l'intérieur. C'est un peu ça. Ouais. Alors, Orly, je voudrais bien sûr savoir tout d'abord pourquoi vous avez créé cette association qui regroupe aujourd'hui plus de 20 000 participants lorsque vous faites des flash mobs. Alors, pourquoi vous avez créé cet amoutin et qu'est-ce que vous attendez de cet amoutin? Lama אני חושבת שאני הבנת. אז המטרה של הארגון, Life Vest Inside, זה להפיץ נדיבות בעולם. ושאנשים יבינו את הערך שלהם, כי באמת, רק אחרי שאנשים מבינים את הערך שלהם, ובאמת אוהבים את עצמם, הם יכולים לאהוב אנשים אחרים. כי רק אחרי שאוהבים את עצמנו, ונהיה מושלם במה שאנחנו מאמינים, יש לנו את האפשרות לאהוב גם כן אנשים אחרים. ואנחנו עושים את זה על ידי סרטים, על ידי אירועים בינלאומיים, שמביאים אנשים ביחד, לראות שאפילו, כן, לראות שאפילו שאנחנו מאמינים דברים שונים, וחושבים דברים שונים, כולנו יכולים להתאחד מסביב לרעיון אחד, וזה הרעיון של אהבה, של נדיבות, כדי לשנות את העולם. אבל הדרך לשנות את העולם, זה קודם כל לשנות את הדרך שאנחנו מסתכלים על עצמנו, כדי לאהוב את עצמנו. ואנחנו גם כן עושים דברים עם חינוך, שאנחנו הולכים לתוך בתי הספר, ומלמדים על character, על כאילו, איך אומרים את זה, אבל... You can speak in English too. Vous pouvez aussi parler en anglais. כן, שהילדים מבינים באמת את הערך שלהם, וגם כן על ידי טכנולוגיה, שאנחנו, יש לנו טכנולוגיה שקוראים לזה Project Hope Exchange. Alors, on va détailler parce qu'elle fait plein de choses, elle a plein d'énergie, notre amie Orly. Mais donc ils ont aussi, donc on a compris un projet, ce projet d'entraide, le pouvoir de l'amour pour changer le monde, voilà, de la gentillesse et des bonnes actions pour changer le monde. Mais ça se concrétise avec aussi un projet, on va dire technologique. C'est pas une application, c'est sur le site. On peut monter sur le site et envoyer des messages. אפשר לעלות על האתר שלכם ולשלוח אחד על השני מסרים, מסאג' לגבי כל מיני דברים. את יכולה להסביר? כן, זה מסר של תקווה. כי כולם יש להם מצב שהם עובדים את התקווה שלהם, או שיש להם דברים פיזיים או מנטליים, או יש להם איזשהו דבר שקורה בחיים שלהם. ואנחנו יודעים שאם אדם אין לו תקווה, אם הוא עובד את התקווה, הוא יכול, זה לא טוב גם כן לעצמו וגם כן לאנשים אחרים. אז אנחנו יכולים לשלוח. אבל למשל, מה אפשר לשלוח? Par exemple, qu'est-ce qu'on peut envoyer comme genre de message? 30 שניות של מסר, של תקווה, שבן אדם שעובר משהו, לבן אדם אחר שעובר אותו דבר. ואחרי זה אנשים יכולים לבוא ולשמוע את המסרים האלו, והכל anonymous. Can you give us an example? Example, כן. Est-ce que vous pouvez nous donner un exemple? אם מישהו עובר, חס ושלום, הוא עובר קנצר, כן? אז הוא יכול לבוא לאתר ולשלוח מסר על מה שהוא עובר עכשיו, ומסר של תקווה, כי באמת כאשר נותנים תקווה, באמת מדברים לעצמנו. ואז מישהו אחר יכול לבוא ולבחור, בדבר פיזי, הוא יכול גם כן לבחור בקנצר, או כל מה שיש, יש הרבה מיני, יש יותר מ-50 דברים באתר, והוא יכול לשמוע את המסר הזה, מהבן אדם שעובר אותו דבר שהוא עובר, ועל ידי כך, זה מביא לו תקווה, להמשיך, ולהבין שהכל מסתדר.
Alors, tout a commencé avec Life Vest Inside par un film que Orly Wahba a mis en ligne. Il y a plus de, je crois, 100 millions de vues. 100 millions de vues. vues. Peut-être qu'on va voir un petit exemple tout de suite. אנחנו מדברים על הסרט שלה, ועכשיו אומרים שאפשר לראות אותו גם. Alors voilà, on voit un peu en image de quoi il s'agit. En fait, un film pour rapprocher les gens, pour rapprocher les cœurs, pour dire qu'on peut tout simplement, avec un peu de compassion, tout simplement aider l'autre. C'est un peu le projet de Calitime d'ailleurs. C'est exactement ça. C'est pour ça qu'on a tout de suite... Avec Orly, quand on s'est rencontrés, on a vu qu'il y avait vraiment des choses en commun, que ce soit dans Life Vest Inside ou dans Calitime, c'est-à-dire vraiment prendre soin des gens, faire attention à l'autre, montrer de la générosité, de l'entraide. Et donc, on est très content de participer au projet au Flash Mob qu'elle va organiser donc, le 11 novembre. Et donc, on invite évidemment tous les bénévoles de Calitime et on va dire plus largement toute la communauté francophone de Jérusalem et d'Israël à participer au Flash Mob et à témoigner de la générosité, du chesed et montrer qu'on a vraiment besoin de chacun. Chaque personne est importante et que chaque conseil, chaque aide que chacun peut apporter est extrêmement importante. Et peut faire changer le monde. Et peut changer le monde et la vie d'une personne. Exactement. Quand on change la vie d'une personne, on peut comprendre qu'on participe à changer le monde. Alors, ce sera le 11 novembre. Tachana à Rishona à 17h. C'est le début des festivités. Donc, Flash Mob. Tout le monde est invité. כולם מוזמנים לפלאש מוב. אין באיזה גיל שהם. יש לנו אנשים יש לי ילדים עד מבוגרים. אז כולם יכולים להשתתף בפלאש מוב, מאיזשהו מקום, בכל דת. Okay. Alors, bien sûr, il faut s'inscrire sur le site. C'est quelle adresse, le site? Alors, le site, Sarah? C'est www.lifevestinside. Dance for Kindness. Ok. Alors, excuse-moi, Orly, tu peux... L'adresse du site. L'adresse is danceforkindness.com. Ok. /register or danceforkindness.com. Alors, pour ceux qui ne maîtrisent pas forcément bien l'anglais, de toute façon, ça va être publié sur la page Facebook de Kalita. D'accord. Et aussi, donc, ce qu'on a mis en place, donc il y a un code de réduction pour que les francophones puissent s'inscrire. Donc, le code de réduction, c'est Kalita 2018. Oui, parce que c'est payant, cette inscription. Voilà, donc, c'est payant. C'est payant, mais on comprend pourquoi. Vu l'ampleur de l'événement, déjà on comprend et c'est pas tant que ça, vu le programme qui s'annonce. C'est ça, parce qu'à la suite du Flash Mob, il y a un super concert de Ishaï Ribo et les Salomon Brothers. Donc, non seulement vous participez au Flash Mob, une aventure humaine extraordinaire, c'est quand même, je suis sûre que vous avez tous rêvé de participer un jour à un flash mob. Voilà, là vous avez l'endroit, l'adresse, l'heure. Donc le 11 novembre, Tachana Rishona à partir de 17h et après à 8h, vous avez un concert d'Isha Ribo et de Salomon Brothers. Juste une précision, les gens quand ils s'inscrivent, donc il y a la page en français sur le site de Dance for Kindness, donc toutes les personnes peuvent s'inscrire en français. Donc, ils doivent rentrer le code Kalita 2018 pour avoir la réduction. Donc, ça passe de 70 à 50 shekels. Et ensuite, ils vont recevoir la vidéo pour apprendre la chorégraphie. Oh, mais ça rigole pas du tout, c'est très très sérieux. Pour tout pouvoir ça, s'entraîner et pour pouvoir arriver... Prêt, en tout cas, pas loin le jour de la grande répétition. De la grande répétition, voilà, pour qu'ils aient déjà vu les pas, la musique exceptionnelle. Donc c'est les Salomon Brothers qui ont écrit, produit la musique. Donc voilà, ça s'annonce un super événement. Alors super événement. Alors je suis obligée de vous poser cette question, ma chère Orly, parce que créer une association pour diffuser un peu plus d'amour entre les gens, pour essayer de créer plus d'unité. Ça paraît un peu bizarre pour une jeune fille comme vous. On ne comprend pas toujours pourquoi vous êtes lancée dans une telle aventure. Et je sais que vos motivations sont très profondes et très importantes pour vous. כן, באמת, זה התחיל כשהייתי בת 4. באמת שהייתי בת ילדה קטנה, באמת האמנתי בכל לב שאני פה, בחיים שלי, המטרה זה להביא אנשים ביחד. ולא הבנתי למה אנשים, למה יש מלחמה בין אנשים? למה אנשים לא מתחברים אחד לשני? והרגשתי שאני אהיה חלק מלהביא אנשים ביחד ויעשו שינוי בעולם. אבל כשאת בת 4 ואומרת דברים כאלו, אנשים עושים צחוק עליך, גם כן כשאת יותר מבוגרת. אבל הכל השתנה בשבילי כשהייתי בת 15,
ובאמת, מה שקרה כשהייתי 15 השתנה את הכל. מה, החיים שלך פרטית? כן, כן. עבר דברים קשים? כן, בהתחלה השנה היה שריפה בבית שלי, ובעבור לילה הכל הלך. אני אחת מ5 ילדים, כולנו היינו בסדר, אבל זה עושה משהו כאשר הבית הולך בשריפה ככה, וזה לא היה רק הבית שהלך בשריפה, זה היה השנה שכל דבר שיכול לקרות לא טוב, קרה. האבא איבד את העסק שלו, ואנחנו היינו עוברים מבית לבית ל6 שנים, לא היינו באותו בית. זה היה מאוד קשה, אבל בשנה הראשונה הייתה מאוד מאוד. ולא הייתי יכולה לדבר עם המשפחה שלי, כי הם גם כן עוברים דברים קשים, ולא רציתי להיות כאילו, לעשות להם יותר קשה. Ça veut dire que à l'intérieur de vous, il y avait une grosse crise, vous étiez en train de passer quelque chose de difficile, vous, à la limite, vous ne vouliez plus vivre, c'est ça? כשהייתי, כן, מה קרה זה באמת לא הלכתי בחזרה לבית ספר, והייתי במצב מאוד לא טוב, כי לא רציתי לחיות אפילו. למה? הייתי בבית לכמה חודשים, ובעבור החודשים האלו לא היה אף אחד שצלצל. לא היה אף אחד שבא לבקר. והרגשתי, אם אני לא פה מחר, לאף אחד זה אכפת. אז למה לחיות? לחשוב שאני יכולה לשנות את העולם? לא חשבתי שאפילו יש לי מקום להיות בתוכה. ואחרי כמה חודשים שהייתי בבית, הם שמו אותי בחזרה לבית ספר, לא הייתי אותו ילדה, כאילו הייתי בצד, לובשת הכל שחור, לא רציתי להתערבב עם אף אחד. ויום אחד, בוקר אחד, אני זוכרת זה כאילו שזה אתמול, קמתי והייתי לובשת בשביל הבית ספר, והייתי מסתכל במראה, ודבר מפחיד קרה. לא ראיתי את עצמי. לא ראיתי את הילדה בת 4, שבאמת הרגישה שהיא יכולה לשנות את העולם. וזה היה המפחיד ביותר. ואמרתי לעצמי, אני לא יודעת איך אני יכולה להרים את עצמי, אבל זה לא יכול להיות את הסוף שלי. ועשיתי נדר כשהייתי בת 15. וזה אותו נדר שהביא לי להיות מורה, זה אותו נדר שהביא לי להקים את הארגון, אותו נדר שהביא לי פה, לגור בארץ. כן, כי... וזה אותו נדר שאני קמה כל יום, וזה נדר להיות אצל אנשים, להיות שם בשבילם, כמו שהייתי רוצה מישהו שיהיה אצל בשבילי, ולראות אנשים, כמו שרציתי שבן אדם יראו אותי. Alors, elle est très émouvante, Orly. Elle voulait qu'on crée un endroit où on puisse, ou apprendre aux gens tout simplement, aux gens, leur apprendre à voir les autres comme elle aurait voulu que lorsqu'elle était vraiment dans l'embarras et lorsqu'elle était très mal au fond du trou, comme on dit, on la regarde et on la considère. Voilà, c'est pour ça. Ça vient de très loin, c'est magnifique, ce qui a fait son engagement aujourd'hui. Alors, c'est quelque chose de très sérieux, hein, parce qu'il y a beaucoup de gens qui la suivent. On a vu le film 100 millions de vues sur YouTube. Il y a 20 000 participants dans le monde entier à ces flash mobs. Je crois qu'il y a plus de 50 pays qui participent. Cette année, c'est en Israël, mais ça tourne, je crois, tous les ans. Franchement, c'est très, très, très émouvant de voir cette jeune femme, voilà, de 37 ans. Elle est aussi très appréciée dans les conférences TED, où elle fait des conférences sur le pouvoir de l'amour et de la gentillesse, si on peut dire ça comme ça, pour changer le monde. Ça paraît un peu fleur bleue, tout ça, mais ça marche. Et ben, ça fait du bien, voilà. C'est pas moi qui vais vous dire le contraire. Ça fait du bien d'avoir un peu de compassion, voilà, dans ce monde qui est un peu dur quand même. Bravo. Bravo à vous, Orly. תודה רבה. De rien. זה הדברים הקטנים שאנחנו עושים שיכול לשנות את העולם, ולכל אחד יש לו את האפשרות הזאת. לא צריכים להקים עמותה, צריכים רק להיות את עצמנו, ולראות את האנשים. Ça vous parle, j'imagine. Ça te parle, Sarah. Bien sûr que ça parle. Et d'autant plus dans le travail qu'on fait tous les jours avec Kalitime. Avec Kalitime et avec Kalita d'une manière générale, pour faire attention aux autres et... que les Olim, des fois, qui peuvent se sentir complètement seuls, isolés, que non, ils ne le sont pas et qu'on essaye vraiment de faire attention à eux. Ok, bon, alors, donc on répète quand même le flash mob. Vous pouvez venir participer, non seulement à un flash mob super sympa, on va danser donc, sur le 11 novembre. Le 11 novembre, à quelle heure, ça? À partir de 17h. À partir de 17h jusqu'à 20h, donc la répétition et le flash mob, donc avec une centaine de personnes qui seront là. Et à partir de 20h, donc pour les inscrits,
Donc le concert avec Risha et Ribo et les Salomon Brothers. Voilà, c'est pas très cher tout ça, une belle soirée. 70 shekels si vous êtes tout seul, 50 shekels. Vous pouvez taper le code Kalita 2018. Plus on est de fous, plus on rit. On espère qu'on va rire en tout cas. On aura peut-être un stand Kalita sur place, on va voir. Bon, alors voilà. En tout cas, franchement, Life Vest Inside. Tu l'as très bien dit. Je l'ai bien dit. C'est l'association de Orly Warba. Même pas 6 mois en Israël, c'est quand même fou ça. Hein. Bon, ça existe depuis longtemps, mais welcome to Israel. Toda rabba. Voilà, et on espère qu'il y aura plein de monde au Flash Mob. Amen. Ciao. Bye. Toda rabba. Pour une meilleure intégration des Olim, offrir son temps, sa générosité, ses talents, son expérience, c'est l'heure du Kali Time sur Studio Kalita. You know